Uchih ha brao lai thanngnai yo, songrungma ni je chudri rao, abo brao je samo ata Ponchoram no kaso chá mi hing yagmo ni brao keha tini yo bkha dui ye brao pho achouhlai ha, are baoh ye, jang chini Kaskau Yaksung bai salai nai, are mi, bini mkhu dei le kma kma sakhlai mchu phi jati gusti rao no ba chini Bru jati rao no le sa. Ata nung le kma kma so nini bkha wo le uaingsouh ba chini bungso tongnai rao no bo ata Ponchoram le boima ni kaso phi tong de, na khe mitha kaso mi de hing yag nai, bo le nini mkhu dei ye sa sa khnari di jati rao no. Poila jati ni channel, YouTuber tongnai rao no, media tongnai rao no khaphang khakchangmo ri ye. Ha ni baro panji takhu sonmoi, bungso sonmoi, jara bo media channel no nai tongnai, chini desbasi, Assam phungthou, Mizoram phungthou, Bangladesh phungthou, bibinno wo che chini Kaubru basa, Bru ni basa hing ye mchi tongnai rao no, sikhito bekti bai gonang, giyani luk, buddhijibi nang no khlum kha bo khe. Songrungma ni tuiphang wo tongnai no pho nono khaphang khakchangmo ri ye, boro wo chung bungso bai bungso phehlaimo ni tui ye ang kauthai thai ni tini ro sathai klái ha. Keha keha dusmai, keha keha barjari laimo ni tui ye. Chung nuhsao ye muha muhit, chung le rung mi simi ya arpho achar bai niyom no, ma ar khe ongphi hing ye bo no chung keha ksung wa ksung choipchimma phasaohchi yo khe tui yagmo, tuisa phai yagmo riti niti ni tui ye thai thai ni chung no sannaimo khe, Ponchora Reang no jekha rao wo songrungma ni keha suti gusona ri yagmo ni sal no bung se boro wo kaso ou hing ye hing yagmo khe, Ponchora Reang le bo sara Bru ha yagnaima ni mdei, sara Bru khakchangmo, sara Bru ni sakhong no bung pho kaso tongnai ha ya. Bini lekha likhi, bini soimo, bini yakmar kolom, yakpai chung nai ye joto ha ni brouh khakchang tongmo se, keha no khe skluh ou, keha no khe tuisa khe nai ong ya hing ye chung asa khe ou. Hing khe ro ni bsing yo ang kabo ye ma samo khe, jara nai tongnaima bura pha bura aini mchoi mma mpha song phai ou, krak klau khe tongnai le tong khna. Chung songrongma puja. Taoh je chini GS khe tongnai bromnang, takhu khona nang nung no no naithou hing sa sakha mi se. Nung kormochari secretary khe tong phuh ou, ponchayat secretary khe tong phuh ou, bo songrongma ni lorai khe phainai jang chini lam pho chung. Keha knoi tong kho ayong Biswanath song, 500 ni mpha mama Romodoi soro thoipai thanng ha chung pho, jang Ompi area ni ong ye chung bo songrongma no brekhe khe ya chung pho abo sibi phai ou. Arpho bangga ye sa ya je tangnai si ha. Nung puja khemo ni niyom no se ang chini bo ni tongmung le ong nai ya do hingma samo khe, songrong le choipchi mma mpha saoh pho tula, aro bodoha, rang ri khe ba nung khauba ba khaukhol, ake khe akhe bera se, aro zaga wo chini puja ma khe ou. Ktor bai khe khe tma khe songrongma no o ri khe, aro bura, tharungma khe se, tharungma khaphung ye aro wo sapak som, kha tusmoi pho kali pho si se, chung songrong mtai no toima keria thing yo, bungso kaham takhu kaham rao, puja tui tongnai rao, puja porbo no yak tui tongnai rao khe nangmo pho, akhe se songrong ou ri ya khe khe ou. Hing khe nung le bekhe mi chini manob ni kul wo chehera thepha phi ye, bo no brouh ni kaya, chini kain brouh, chung brouh Reang ni nai, Reang ni rsa khe khe phi ye nung bo no buktui song no khe ya, bo no keha no uttor ri ni thou hing ye sa ou. Ha ni jara Reang bsa ba Bru bsa hing tongnai Mizoram phungthou, Assam phungthou. Abo khemo niyom niti le gian bare khe, burdi bare thanng khe, puja ni mtai achar pho bare na bare ya. Puja le niyom khe niyom se tong de, bungso rao. Achar khe achar se ma tongnai. Achar niyom ni toplai ye, niyom niti no ta tuisa di hingma hing sei. Chung songrongma mtai 2013 wo mama Osomanjo Binoi pha, bung rai tong phuh wo Dosta Kanchanpur chung aro school nouhkhla wo khe ya phuh pho, poing pho cho ya, taobuh pho kchihmo, taokha bai kchihmo, Padro maso ama boisa wo khe pai pai haing khe no, Asi maso 25 tarik khe bini bihih se prachin thanng ja ha. Arpho chung joto krilai ya, aro wo thanng puja nainai rao, doro song bi phainai rao kri khaih bi se. Tma ong no chini houhgra le hing phaimo bai. Aba khe dera mosro khe nuh ou, khe nang le joto desh ni bura kha ya, aini biyong bura ba mchu ni bura ong tongnai soman pho songrongma jodi no chini dress ri ye, nai sakai ri ye khe ha hing ye bo no sakhi ri phai mane ang abo bai le achouh ye 1 ghonta ba saha jora pho buktui sristi wo tong ang no promari phai di. Abo baoh ye chung bo puja porbo pho akhe khemo cha ya. Nang tre khemo purbe ni raisong khe nang droi, purbe ni ayong holampha song bo kasko song khe nangmo ni niyom niti no nung brekhe sphai phi ta nung bo Kulo Devi ama hing ye nung bo nai kairi sasoih ri phi hoi. Bo nini betha khe nang ni je aokchai de sa, ba ha ni brouh no ar khe ta khe di chung ta ha bsih marbari tai pho, toima ker pho, bo rajyo, bo jati, bo takhu baro panji, ha ni brouh gyan buddhi jibi rang, singra aokchai kaham, bhagyo nang khe bahcha sthong hing se ha wo chung pho. Moi rimo, chung purbe ni niyom niti no se brekhe hing sing ye khe ou, purbe niyom niti no se skma hoih le hamya hing se chung nailai ou. Hing khe nang le brekhe purbe chini kaskau hing tongnaiha, chini rai hing tongnaiha khemo no bad khe phi ye, ta nang brekhe nai rsa kairi hoi. Ang bo ni protibad kau sa wo, nang ni tongmung chaya, nang ni bo achar no ta khe di, abo nai kaing ye, rsa kaing ye songrongma kuno deing yo, chini ksungma ksung pho kroi. Aini achu bura songrongma tuinangmo, sor aluwa no se, purbe ni pher khe taoh ri ya abo, mbaoh nang khe jang bai jang bai khe, o tong alo bai khe khasoi se. Nouh simo khrouhphang rungdouh ni uklau wo khe chrah khasoi se, aro se maikta muikta khe pho barao pho khu. Aro wo khong, khong jora le bau ou, khu bai khong bau ye se, aro wo aro song se satrai sao ye, brao khemo nuh ou, tau rathaih ye nouhkhla wa khe jora se nuh ou, nao ktor khe khe ou khemo, abo keha nuh ou, arpho bini achouh re yak re yak si, abo le are ya. Bo songrongma mtai ong kha de no ang bar bar sa ou, aokchai ktor, ang mi ya, niti ktor mi are ni kau ya, bo bini kau ong kha de no chung sristi srijuh pho, chung le songrong mtai le nouhkhong ha ya ong thanng pho, ba thoi ye kpal ha ya prachi ong thanng pho, para kerlai pho, para susto khe pho, chudri chari pho chung bung no, bung khna ya khe, bung no cháphaing ri ya khe, bung no achouhphang ri ya khe, abo puja keha bung mtai ha ya ma se, bung dus khe mai ou, bung no achouh re ri ya khe chasi ya ni are se mtai ni chi mtai kha ha ya se abo. Are ong ba yang nang no khlung kabo khe sa wo ta le nai kaing kha ri ha, na abo rao sasoih ri hi thing yo chung kuthai chi kha ri ye, bo niyom pho gothi phi si ya le hing ma sam se chung pho skang skang le nung ponchayat secretary khe top le chung abo songrongma mtai khlum ye mo se chung pho aja moni rao wo. Ang thami sisa bo bo ni pho laikuh phi ya le tormi sahka tormi hing se ma hing jam se. Hing khe nang ta ponchonam bai phehlaimo, nang ni je YouTube wo rimo chung nuh tong ou, abo zaga pho nung se skang taoh chung no behsa ye haing ya hing sa sapna kha. Nung se ponchona ni birodi kau sa sapna kha hing khe. Government no nai ri khe ba bo suti gusuna ba tma ponchona ri nang phi. Sottokari no bo songrongma ni bo suti gusuna le ama boisa wo khe nai niyom niti tong sristi wo hing khe ba tma bo government ba ponchona de pai tong phi. Abo keha proshno khe wo ang, mani sorkar no ponchona pai mi i. Abo chung no jati bai jati, takhu bai takhu phelai ri am se. Bungso sormoi takhu sormoi tongnai nang gyan buddhi jibi rao no nang no ma samo le bo se ta phehlai di. Ang bar bar sa ou, ADC yo malai pho sa ou, nang halai sa di, nang ta phehlai di. Taoh nung se kaya tang saunai phu, 7 din ni bsing se prostu action phu, hing khe bung pho are tong ya khe tre takhu khu han baro panji janja ni chui NGO balai tong le hang ya. Ekdol rang chá thanng mi sanai tong phi ou, ekdol ta bo suti gusuna kasom ni sa ong khe. Ponchona de khe boi keha se, boi pustok se chini Reang ni itihas kahini. Buktui Reang le purbe chini bugoli wo damo tong phi abo nang keha si pho phnuh ri phai di chung no, abo ong khe chung bo ponchona ni bad khe ye tre brouh no chakhouh hing chung hingkhlai nai. Keha pho boi pustok soi ye Reang ni itihas se bugoli khe mai nai se kroi le koi. Aro mi brekhe soi ni krung no khe nang down hoih ni nai phi. Burdi nang no khe brekhe nang torcha la phi. Aro mi ain takhu ya, chung emne somaj ni hisabe gusti, nung bai pho gusti no, tre bai pho gusti no, Bru le chung joto thaha se ma keha mpha khe ni phai ye tham se. Hasam tongnai pho, nini Mizoram tongnai pho, bo akhe torcha lai le ham ya, na a chinta khe di. Mani sorkar ba bo ba kagoj ri ya khe ar de boddo khe phi, bo khe, mani saha ba bo ba ponchona lekha ri khe ar de cancel khe phi hoi. Akhe ya kho bo chung bul mchilai mse, bung pho kaso ya. Ang no Elong ni mama bung sa hing ha, Ponchoram bro tong hing sung ya wo sanja wo. Hing khe bung le Agartala se tong ou, ro toisa ro no achai ou, ro achai tormo bung le ta le Agartala akhe se bung chakri khemo retire ong ha, arpho bini le nouh aro se hing ya sa ha. Arpho nching yo abo kau khupo no YouTube wo saro ya kho sni skang samo ang khna ou, bo khe kau se ya ma. Ta chung pho nung no, nrao gingsa dei, bung gingsa tong khe chung tre sutruta stolai nai. Bo le chini bul skho, gyan buddhi jibi nang rao, nrao houhgra rao, sikhito bekti rao hing khe bo asa samai no bepar rao no chung kenanglai tong na ain kroi ya, ain le ang simo jora le bono, hing khe Songrom mtai no le Akhe khe mala achoi song achi song pho purbe khe na o ksung wa ksung se bo zaga le kroi. Ta aro Songrong mtai je Ama Bhagaboti ni bo Rajbari yo pho thanng nai le pai nai na chung joto baro panji kthung ye. Aro hloung pasan khe Songrong no, Songrong mtai yakgra si noita debota tong ou. Noi debota ro pathor bai phit khe tongmo se le ko aro zaga wo chung Brahmon no pho thanng chung pho sing ye ha. Abo Reang youhmani nai, Reang youhmani sakai na bo aing kroi bo khe nao. Keha chini jati no Reang youhma le ake ake ksung ksung pho mtai kha thanngnai keha khna ya. Longdrai mtai se keha bo Sib Durga ni bokto ong ye Longdrai no se keha Reang ni duari ktor bokto khe kha thanng mi khna ja ou. Khe obo lau tong tongnaiha na poha, bo pho duari no, mtai bai malai tong sini bsa rao. Apa le tre le phaimai si ya hing mondri bsing yo, hahsoing ye ajang mtai deba di bai kuai chálai tongmo no khuchi pei. Pei khe ta le khuti pera phai tha hing ye, abo mando no saoh ya thing yo, bini phola pherao phaimo no hahmai ya hing ye, abo khe se lau tong ong ye bung ma tong ou. Nang ni Reang ba je kuno brouh thoi khe nung bini abo loge no brouh ni loge nung cháphai mai phi sto mui muthai mung ye. Ukchi deba di ni bai kho asirbad mai ye bung akhe lau tong kha mi asi se khna ou. Aro mi phelai la ham ya, ang bar bar no bosor bosor kabo ma sa ja ou, nang sinai rungnai ta phelai di. Hing khe bini theha sa khe aro sutrung lai ye. Press rao khelai se chung ba opoman pho tole ha le. Press rao khelai se chung jati pho opoman nuh ha le. Bini bai mnoi te ou. Nang khe achouh ye mokabila salai na. Aini kau khe bo se, nung no khakchangmung khlungmung ri no, akhe phelai ya hamya hing ye sakhlai phi ou chung. Puja pho akhe ta tori di. Chung le Reang ni nai sakai ri le hamya abo phang. Joto no khlung kabo khe sam se. Hing khe ta, brao tao 8 tarik yo, je brao le misil khai nai. Hazar hazar se, 9-10 hajar brouh se klái phai nai aro je, Chondro Monung wo. Are hing hing tong bo brao le brao akhe khe thri tong khe le nini mkhu dei le ma samchu abo no. Acha, abo to 10 hajar ya 20 hajar pho kthung di, chung le abo sutiri gusonai bo le, bo le bortoman desh ni mukhyamantri de ong tong ha, rajyopal de ong tong ha, brao gusonai khe bo le chalu khe ri nai khe chung tma ro khe phai ni bo ba. Chung aro kuno bong ya, hing khe theha chung samo khe, Ama Boisak Bhadra mas, baso Ama Boisak le chini Reang le puja se khe ya. Reang sristi ju wo se Bhadra maso Ama Boisak wo khe ya. Purbe mama Binoi pha bo Tari Choron ayo brang knoi kaskau rai hing ye chung sung sai bo pho Bhadra maso Ama Boisak wo khe ya. Tao ditiyo bar se Bhadra maso Ama Boisak wo khe ou bo. Aro mi bo Bhadra maso Ama Boisak le chini le Songrongma puja le khe na aing kroi. Purni, tithi kaham, jug kaham no se nai ye, chung le abo puja khe mon o ake phuh ou. Hing khe ata tre theha, je bo nrao chudri rao, je, tini sihkhao phongchi, mangkhao phongchi, ba nini boitalaha phongchi, abo deima rom yag naima, abo deima rao, ret rao le tong tong nang khe le. Chini abo khe, chini je somaj riti niti pho purbe sristi ju wo pho, Darka police bai chung gonotontro yag bo te raj ni amalo khe, para chudri ha no chini le samlo tui ou. Arpho bo yang kamo khoba, abo sema pho khoba, khulai no pho khoba, yak bara nai no khe 15 taka, akhe khaukhol, bu ye thoiklai ri te hing khe, thoiklai mon khe sokuri soteka sosiki so aduli ma so, rangjak jampati ruhphai ni bati bai khe se, salukchak bera se, abini thoiklai mai ya khotri ni hing ye, ake pho khe bi phe ou. Tala abo niti poti le kroi khan se. Ake ni khauha wo khe ta wo khe bsa nang khe rom tong. Ta ake ni khauha wo khe ta chung khauba srong wo, rang kacha khauha no tong ta 5 taka kharo wo. Broi dera lai ye, chungchi me ye tla bai broi, uaingsa kho bai kho boido chung khe chungchi hing ha. Abo dei khe mano khe chung je ta somaj kcham hing ye tui tongnai rao, ake ake ni niyom no tui tongnai rao khe, chla khe bale, kurtham, broi khe kurnoi, tla 6000, broi 4000 khe 10,000 khe chungchi rao. Khe bodei bo tang phisti. Wayouh tayouh dera man pho sakha no ro niti yo, wayouh bai tayouh dera lai khe, nai chih kaing ye skora phlai ye taukhoh homai yo, bsai, tla khe bale kham kha ye, bini kamsa mkhu chih kha ye, kham dung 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 khe mamta ou. Abo le taoh wo le khe khe ya? Abo taoh wo bortoman wo le wayouh tayouh ma silai ni bo kroi kho, ong ha khe taoh pho khe nai no. Mpha bai bsa jodi dera khebu, oro ma choh nai. Bsa rao ma toi nai o. Aro gonta 3 gonta aro je sandai rao bsa jora brao no sajai lanai oro choh no, brao no aro para ni. Nang le bo le sandai houhsuh se brao sar phuh, chung mai ong si ya nang hing de. Para baihching de tenai ha, tma baihching tenai ha se. Khe tre keha jagra ma, jagra bai jagra tuikhelai thanngmo le bsa jora. Jagra bai jagra tuikhelai thanngmo hing khe, jang ni bihih no jodi brao lalai sinai hing khe, nouhkhong ni sompoti tongmo, broi ni sompot juganamo, tla ni sompot juganamo, abo muha pho mai ya, brao ha ni dondo sandai. Kroi kha kha, Brao no mai si yang pho se sandai bai houhju odhikar tong ou, amo no sandai panji houhgra, sandai baro panji ni chung song la ou. Panji rao daito, sandai rao daito. Sandai tma mi, bsa chá pho, boina thoi pho. Sandai. Dosa. Ar khe chini srishti yo khe bo, boni. Aini snimo khe, akhe kaskau yak song choung tia ja wo, aste boso kaja ha. Rung le rung ya si pho sija ya, arpho chung no ta rang yak si achouh tongnaiha. Somaj pho purbe tuiphang khe bodei khakchang kha eno bis ko pho tong ou bung. Chini hachouh phasong sopot khe kha ri ye, mairong khu hor khe smai tari jamo abo no palon khe ye. Je chini miya pai ya hing ye chung le tangma tong ja ou. Aini mmung khe bale Chouhboiha, akhe bsamung khe Nirempha, bsumung khe Monai Bsu. Rung bsing phung ya, jati no jepho tanglai nai hing ye ma tang ja mi nouh sal ding thanngmo bo se roi se sija ya.